Tangiang ni dainang i na parorot tondingki. Manang di dia pe ahu, manang di dia pe ahu, tongtong do diramoti. Nang sipata sala ahu, tartuktuk ahu di langkatki. Diboan Ho di tangiangmu, diboan Ho di tangiangmu, inangku na burju. Daina tonggi di parngoluon on, umpani lojami. Humongkop gellengmu. Mauliate ma inang di sude pambahenanmi. Penggeng saur matua, penggeng saur matua, na ihut-ihut hamu. Parjolo dibuka huria, na paduahon marhata huasi ma paidua ni suhut, na patoluhon marhata huasi ma boru suhut, paopathon mandok hata natuatua ni huta, palimahon mandok hata rajaraja kelompok, na paonomhon mandok hata tulang sitorus, papituhon mandok hata huhut pahompu hulahula Siregar, paualuhon mangampu ma suhut, pasiahon pinasahat ma tu huria manggohi manutup ulaon on. Songon i ma rajanami, tingki acara na laho sipaihutihutanta di hamu natuatua ni hutanami. Boha rajanami, asa marsuara hamu, adong dope na laho sipaturehonta. Onding togu ma tu lambungmi. Sai jangkon o Jesuski, sai jangkon o Jesuski. Sai jangkon o Jesuski, sai jangkon o Jesuski. Holong ni roham o Tuhan na marnalanala i. Holong ni roham o Tuhan na marnalanala i. O Jesus, apuli ma rohangki, apuli ma rohangki. Apuli ma rohangki, apuli ma rohangki. Amen. Tongtong dope hami marhulahula mandok mauliate tu adopanmu di manogot on ale Amang. Hupangkilalahon hami tongtong denggan ni basami do na mandongani hami saluhutna. Boi hami pungu dison i ma mangulahon adat na hombar tu paradatonnami, i ma ulaon parmompoon ni inanami. Asa mangido mangelek do hami tu adopanmu ale Amang, asa ro ma Ho dison, Ho ma na manjongjongi ulaonnami on ale Amang, anggiat sonang so hariboriboan. Tongtong mangido dope hami tu adopanmu ale Amang. Tangkas do huboto hami na so sahat dope saluhut angka keluarga ni boru ni hasuhutonnami tu inganan on. Mangido mangelek hami, dongani ma nasida asa boi pajumpang nasida boru ni hasuhutonnami mardongan las ni roha. Antong ulaon nai ma angka na ringkot di paradaton ni hamu na di Batak ale amang. Antong jalo ma elek-elek pangidoan nami on, holan marhite tusi martangiang hami tu adopanmu di bagasan goar ni Ama, Anak, Tondi Porbadia. Amin. Pinasahat ma muse protokol. Sahat tu hulahula naposo. Tong dohonon nami ma mauliate. Ala dilehon hamu do pe tingkimuna. I ma na mambahen adat tu kakak nami on di parsaoran matuana. Jadi molo tung pe di hamu angka hulahula nami, so pola piga boi masuk tu jabu, alana mamereng situasi ma hita. Singkop do na mambahen amang. Jadi sudena angka adat na pinasahatmuna annon tu hami, sai anggiat ma tutu ditangihon Tuhanta dohot angka pasupasumuna i. Boan hamu di tangiangmuna, i ma di angka anak nami dohot boru nami. Toho do nian marpahompu di anak dohot marpahompu di boru. Alai adong dope na so sohot. I do huroha situasina amang. Marbaobaenon ma. Ia boru nami nunga muli nian na so tu lomo ni rohanta. Alai anggo imana boru nami, i do huroha tingkina. Ai boru ni presiden do si Jokowi, anak ni presiden do si Jokowi. Jadi marbaobaenon ma. Ia boru nami, amang raja dohot inang soripada, boan hamu di tangiangmuna di pangarantoan do nuaeng. Anggiat tu tamba sehatna, dipargogoi Tuhanta imana na laho mangula ulaonna di pangarantoan. Di samping i saluhutna sudena i. Jadi angka na so sohot dope di anak nami, asa boan hamu di tangiangmuna anggiat tung dapot rongkap jala siolo ajar. Songon i ma hata huasi tu hamuna hulahula nami, botima. Jadi godang hamu hulahula nami, ala dipasahat hamu do tu hami jongkar hata. Ulaon na sarimatua. Marhite on parjolo mandok mauliate do hita tu Amanta Debata. Ala dilehon do ari na tio apala partongon parnangkok ni mataniari. I ma tutu dipatupa hulahulahon adat parmompoon ni inang bao nami apala dohot di manogot on dohot pangarahon. Sian hami boru mandok mauliate godang do hami parjolo tu hamu natuatua ni huta nami na huparsangapi hami. Suang songon i di hamu natuatua ni na mardongan tubu, saluhutna hamu hulahula nami na huparsangapi hami. Tarlumobi ma di hamu saluhutna hulahula ni hulahulahon. Tumpak ma sahala ni raja, manuai ma nang tondi ni hamu angka hulahula ni hulahulahon. Asa anggiat marhite tangiangmu angka amang raja tu Amanta Debata, didongani asi dohot holong ni roha ni Tuhan i, di na mamungka adat parsarimatua ni inang bao nami on. Uli dohot denggan tataruhon annon inang bao nami on tu padabian na parsarimatua nami. Jadi holan hata mauliate godang do dohonon nami tu saluhut tu hamu angka amanta raja dohot saluhutna hulahula ni hulahulahon. Sidok boti ma hami sian boru, gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Basa, sude denggan basana do i, boi do denggan dipatupa hamu pinompar ni na sarimatua i, adat na hombar di habatahonta i. Mauliate ma di Tuhan. Di na sarimatua i ma ina niba, Ompu Leonardo, i do tahe? Leonard. Leonel. Leonel. Olo. Mompo ma na sarimatua i tu rumarumana na so jinamai tanganna. Sian hami natuatua ni huta dohot raja-raja kelompok. Didok natuatua i, balga ninna batu ni ruma, balga amat tong batu ni sogo. Nunga gabe na sarimatua i andorang di ngoluna. Asi ma roha ni Tuhan, sai umgabean ma angka ianakhonna na poso. Hamuna na marhahamaranggi, tangkas do hubereng hami do i. Sada do rohamuna. Une do hamu masituturan. Anggiat ma tu ginjangan ni ari sude hamuna Songon i ma asa tarida pinompar ni hasadaon ni na sarimatua i. Ulos saput. Pintapinta nami ma on parhitean pasahathon tangiang nami tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat tutu di pudianmu saput na uli, saput na denggan, saput nang panggabean parhorasan di sude pomparanmon. Suang songon i nang di pangidoan ni angka amangboru nami nangkin. Anggiat tutu di pudianmu tu joloan ni ari on, mangkirap sian na dao, manjou sian na jonok di angka sirongkap ni tondi di pomparanmon na so marhasohotan dope. I ma pintapinta nami, tangiang nami tu Amanta na martua Debata. Nunga mompo ho tu rumarumaM na so jinama ni tanganmon. Mompo ma antong hagabeon, mompo hasangapon, mompo nang dohot hamoraon di sude pomparanmon tu joloan ni ari. Ima tutu. Asa dohonon ma songon hata ni situatua na mandok: Asa balga do inna batu ni ruma, umbalga do batu ni sopo. Nunga gabe iboto nami na sarimatua on, sai umgabean ma antong hamu saluhutna pomparanna angka na umposo. Ima tutu. Salomak do inna sidunjuang, lomak so binaboa. Tung di dia pomparanmon ito maringanan di huta on nang dohot angka na di parserahan, sai lujuluju ma antong angka pangomoan. Ima tutu. Asa balga do pagabe, denggan do iti na botaboa. Huida hami sada do hamu na mardongan tubu na marhula boru. Arimu ma antong gabe, ai tung tangkas do hamu huida hami marsipaolooloan. Ima tutu. Pasahaton nami ma adat tu ho ito di partingkian on, manumpahi ma sahalam tu angka pomparanmon. Timpamu ina, timpamu. Asa anggiat tutu sahat solu sahat tinogu tu bontean. Hupasahat hami ulos saput on. Sahat ma antong saluhutna hita on tu panggabean tu parhorasan. Ima tutu raja nami. Ginjang do lompit. Iya. Songon i ma jo hata sian hami hulahula Siregar, hulahula nami Manungkalit, molo adong sidohononmu raja nami. Nang di hita saluhutna, lumobi di pamoyangkon nami. Di naung ro hami di bagasan tingki on, i ma tulangmu. I ma marhitehite naung sarimatua boru nami. Marhite i di bagasan tingki on, jala dipatupa hamu parmompoon. Jadi i do ito, boru hasian. Nangkin nunga dipasahat hulahulam adat na hombar tu ho. Jadi songon i do nang hami hulahulam Sitorus. Nunga mompo ho ito di tongatonga ni bagasmon, i ma na so jinama ni tanganmon. Sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on, sai manghorasi ma ho manumpahi lumobi di angka pomparanmon na tinadingkonmon. Songon i ma sidohonon nami tu ho, boru hasian, ate. Jadi songon i ma di hamuna saluhutna nang angka amangboru nami, songon i nang angka pahompu nami. Songon na nidok ni angka natuatua i do dohonon, pas songon na nidok ni ampara nami nangkin Siregar. Nunga mompo tutu boru nami on tu rumarumana na so pinungka ni tanganna. Nang hami pe dohonon nami do tutu songon na nidok ni natuatua. Mompo ma di hamu angka sangap, mompo hagabeon, mompo dohot angka parsaulian, tumpahon ni Amanta Martua Debata tu joloan ni ari on. Ima tutu. Jala di bagasan sadari on ma tutu patupaonmu pangarapoton annon di pogu ni alaman. Sai anggiat ma tutu dilehon Tuhanta di hita lumobi nang di hamu sada ni roha tu ari-ari angka na mangihut. Sai anggiat ma rapot ma annon di hamu angka parsaulian, rapot do angka panggabean. Tonga ni i ma dohonon nami ma songon na nidok ni natuatua. Iboto nami on. Asa anggiat tutu ampu di ampuanmu, suhut di abaramu, jujung di simanjujungmu, angka na uli na denggan tu joloan ni ari on. Asa songon hata ni na matua i do dohonon. Asa horbo sitingko tanduk do inna sisapang na ualu. Parbutuha mangalilit, parmata mangalualu. Di adaran do i antong manggagat, di huta do anggo marngalungalu. Sude hata na uli, hata na denggan, hata pasupasuan na pinasahat ni angka na marholong ni roha tarlumobi horong ni hulahulamuna, ampu hamu ma i antong hot martonga ni jabu. Asa sai tutu do inna nidok ni anduhur, tiotio do inna nidok ni lote. Sude hata na uli, hata na denggan, hata pasupasuan na pinasahat ni hulahula dohot angka na marholong ni roha, sai unang ma muba, sitongka ma antong anggo na mose. Sahat solu, sahat tinogu tu bontean. Nunga sahat taulahon adat parmompoon di parnangkok ni mata ni ari on, sahat ma hita antong tu joloan ni ari on, saur jala gabean. Ampu hamu ma na uli, harani hamu ma na denggan. Ro tutu di tongatonga ni bagasnami di acara parmompoon di bagasan ni tingki on. Nunga tung sude hamu ganup mandok hata na uli, hata pasu tu hami pinompar ni dainang on. Dohonon nami ma tutu songon pangampuon bagasan tingki on. Naung juma ni 17 ma inna tu juma ni 18. Hata pasu, hata gabe naung pinasahatmuna hot ma antong martonga ni jabu. Tutu ma inna anduhur, tiotio ma inna lote. Hata pasupasu dohot hata panggabean naung pinasahatmu, sai unang ma muba, sai unang ma mose. Di acara parmompoon di bagasan ni manogot on, di parnangkok ni mata ni ari on, songon naung pinasahatmu nangkin hulahulanami, sai mompo ma tutu di hami pinompar ni dainang on panggabean, parhorasan dohot hamoraon tu angka tingki na naeng ro. Songon i ma na boi hupasahat hami, mauliate ma di hamu, botima. Mandok mauliate tu adopanmu di tingki on ale amang. Ala hupangkilalahon hami tongtong denggan ni basami do tongtong na mandongani hami saluhutna. Tuhan, nunga huulahon hami adat parsaurmatuaon ni inanami on, i ma na mompo tu marumana. Suang songon i ale Tuhan angka hulahula nasida na pasahathon angka pasu hata gabe tu pamoruon nasida. Mangelek hami tu adopanmu, pasahat ma i ale amang. Tuhan, tongkin nai marudut dope ulaonnami, i ma ulaon ni boru ni hasuhutonnami, i ma pangarahon ni inanami on. Antong jongjongi ma ulaon i asa denggan so haribo-riboan i amang. Jalo ma elek-elek pangidoannami on ale amang. Holan marhite Tuhan sipula martangiang hami tu adopanmu di bagasan goar ni Ama, Anak, Tondi Porbadia. Amen. Pinasahat ma. Garis, lihat kamu tuh, son. Boha, sahali sarapat do sude. Sahali sarapat do sude, unang umben on. Alai anak kapiri. Oh, Sabule Siamun, Sabule Siamun, yo. Sabule Siamun on. Sabule Siamun on, lae. Parkibot, parkibot. Tu parkibot on, buat kamu deh, Pak. Ah, parkibot. Oh. Iya, dong, Mas. Ah, langsung jawab. Alap hamu, alap hamu, ah. Lu bayar alap. Alap hamu, ah, golang di tolu itu, alap hamu, ah. Oh, parsubang, adong do parsubang. Ise dia, Mbak? Baen ma tangiang ni amang, parhalado nami. Raja nami, nunga maranak marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Adat dohot uhum ma i, tona ni ompunta sijolo-jolo tubu i. Molo naung sahat marpahompu, ba patangkas do i patok, paboaon tu na mardongan sahuta, paboaon ma i tu na mardongan tubu, jala gokhon ma na lumabi hulahula, asa marhite angka hata ni hula, tangiang ni hulahula i, di pomparan ni natuatua i, raja nami, boi denggan muse uli, jala sahat pasupasu i di pudian ni inanami. Di naung sarimatua pe i ma iboto nami naung gostang di tonga ni bagas ni las di ari parnangkok ni mata ni ari on ma tutu didok hamu parmompona dohot pangarahutna. Nang hami pe tong sian natuatua ni huta. Tongtong gogo mos martangiang. Iboto nami nang sarimatua i, gabe ma tong pomparan ni angka na umposo. Ima tutu. Asa lomak ma inna tong silinjuang, lomak so nibaboan. Tu dia tong pomparan ni angka iboto nami, tusi ma dapotan angka pangomoan. Ima tutu. Sahat solu pinasahat ni holena. Nunga sahat. Ima di pangarahutna dohot parmomponan. Sahat ma tu panggabean, sahat ma tong tu parhorasan. Ima tutu. Hata i hata tamba tu ise ma. Tu raja-raja kelompok ma muse. Jadi songon i ma, parjolo mauliate tapasahat tu Amanta Debata na mangalean tingki on, boi hita di bagasan hahipason padopadop inanta na sarimatua i. Anggiat ma tong tu sipanganon i, tubu ma tong singkat ni di hamu bona ni hasuhuton na mangalean. Ima tutu. Laos marhite i ma nangkin marpanangkasi harajaon panise, dipaboa ma tong ima inanta na sarimatua i. Anggiat ma tong tu joloan ni ari on dipasahat Debata ma angka pasupasu tu sude pomparanna i. Asa dapot songon nidok ni natuatua, asa balga ma tong batu ni ruma, umbalga ma batu ni sopo. Nunga gabe maranak marboru dohot marpahompu sian anak dohot sian boru inanta na sarimatua i, tu joloan ni ari on sai umgabean ma. Iring-iring hita huhut manuturi di na mangulahon adat hita di parnangkok ni mata ni ari on. Naung singkop hita nangkin sian bagas patupahon adat parmompoon. Tangkas do dipangido nasa horong ni hulahula dohot na marholong ni roha. Asa anggiat tutu di pudian ni iboto nami na sarimatua i, mompo hagabeon, mompo hasangapon, mompo nang hamoraon di hamu saluhutna pomparanna. Jala laos tauduti ma di pogu ni alaman na marampang na marjual sigomgom nasa pangisina on, ima adat pangarapoton. Asa anggiat tutu rapot na uli rapot na denggan tu joloan ni ari. Pasorangon ni Amanta na martua Debata di hamu anak na olo mangarapot dohot na olo rapothonon tu angka joloan ni ari on. Rapot na uli ma rapot na denggan, rapot pangalapan pasupasu di saluhutna pomparan ni iboto nami i. Asa anggiat tutu dapot songon hata ni na matua i, balga inna batu ni ruma, umbalga do tong batu ni sopo. Nunga gabe iboto nami na sarimatua i, tangiang nami tu Amanta na martua Debata, umgabean antong hamu saluhutna pomparanna angka na umposo. Ima tutu tulang. Jala laos pampuhonon tio-tio inna lote. Sude hata pasupasu panggabean parhorasan i sai unang ma tong muba. Sitongka ma ianggo na mose. Ima tutu. Sahat solu sahat tinogu tu bontean. Nunga sahat tapatupa adat parmompoon dohot pangarapoton di parnangkok ni mata ni ari on. Sahat ma hita tong saluhutna saur jala gabean. Ima tutu. Ampu hamu ma na uli, haroani hamu ma na denggan. Mauliate ma raja nami. Nasa roha nami. Tu Tuhanta pardenggan basa i, tongtong do hita hahipason. Tarlumobi di hamu nasa hulahula nami na ro tu tongatonga ni alaman nami di bagasan tingki on, di acara pangarapoton na tapatupa apala tong di bagasan tingki on. Jadi songon hata pangampusan hami di angka hata pasu hata gabe naung pinasahatmuna i tu tongatonga ni hami bona ni hasuhuton, pinompar ni dainang naung jumolo di Tuhanta. Dohonon nai ma songon nidok ni natuatua, turtumen na duhur, tiotio na lote. Hata pasu hata gabe na pinasahatmuna i sude hamu hulahula nami, sai unang ma muba, sai unang ma mose. Ima tutu. Naung juma ni 17 ma inna, juma ni 18. Hata panggabean, hata parhorasan naung pinasahatmuna i, ampe ma tutu di sabohong nami. Sahat solu, sahat ma tu bontean, nunga sahat pangarapoton di bagasan ni manogot on, sai rapot ma tutu parsaulian, panggabean, parhorasan tu hami bona ni hasuhuton, songon i ma sahat. Ima tutu. Di Ho, o Debata, Amang na basa, sibahen dalan i marhite Anakmi tu banua. Ro do hami sian ari na salpu sahat tu tingki on marhahipason. Jala diajari, ditiroi, dituturi Ho hami mangulahon ulaon adat, i ma Di naung jumolo ni alakmu, ibotonami Ompu Lionel boru, sian tonga ni bagas nasida. Jala di parnangkok ni mataniari on hupatupa hami do Tuhan adat parmompoon dohot pangarapoton na hombar tu paradatannami na so maralo tu lomo ni roham. Mauliate jumolo husombahon hami tu adopanmu, nunga singkop huulahon hami di bagasan dame dohot las ni roha na sian Ho i. Asi ma roham, marudut dope annon ulaonnami on. Andorang so hupataru hami ibotonami tu inganan paradianan parsatongkinan i, asa ro ma Ho manjongjongi ulaonnami. Ho ma na manuturi, na maniroi, asa mardalan ulaon i annon di bagasan holong na sian Ho. Mangido hami tu asi. Na paduahon Ama Leonel, na patoluhon anggi niba Denny, na paopathon annon, terus ma rohamu tua dohot bapa. Apalagi sada-sada hamu asa hatop. Na selanjutna mewakili tong sada boru, sada. Burju ni dainang i, ndang boi tarbalosan. Nang sipata sala au, sai dianjur au anakna on. Ditaon Ho do udan las ni ari, holan humongkop gellengmi. Asa boi taruli laho manomu ari na naeng ro. Mauliate ma inang, mauliate ma inang. Di sude papadanmi, anggiat ma marparbue i. Mauliate ma inang, mauliate ma inang. Toho ma ho pandauna di ngolu ni sude na gelleng on. Loja au dison, pargogoi au tor. Mian ma di lambungmi molo ro ujian i. Mian ma di lambungmi molo ro ujian. Unang loas ganggu au sian sinondangmu dao. Unang loas ganggu au sian sinondangmu. Molo maol dalan i jala ponjot Jala punjul rohangki. Dohot tu ahu togu pe. Tu surgo i muse. Mari kita bersatu di dalam doa. Terima kasih Bapa di sorga, terima kasih Roh Kudus pada saat siang hari ini. Inilah kami Tuhan, anak-anak-Mu Tuhan, boleh bersama-sama pada saat siang hari ini Bapa di sorga. Di acara duka Tuhan yang kami alami Tuhan Yesus, di mana Tuhan ibu kami yang telah Engkau panggil Tuhan Yesus, itu nanguda kami ini yang telah Engkau panggil Tuhan ke hadapan-Mu Bapa di sorga. Secara jasmani Tuhan kami sungguh sangat kehilangan. Secara khusus setiap anggota keluarga saat siang hari ini. Bapa yang Maha Baik, Allah yang kami sanjung Tuhan Yesus, biarlah Roh Kudus-Mu menguasai hati, jiwa, pikiran kami. Biarlah Roh Kudus-Mu Tuhan Yesus memberikan penghiburan buat kami seluruhnya. Secara khusus Tuhan buat anak-anak-Nya Tuhan Yesus. Bapa yang Maha Baik, sebentar Tuhan kami akan melakukan acara Tuhan keluarga pada saat ini. Biarlah Tuhan Engkau bekerja di sepanjang acara kami yang sederhana ini. Biarlah otoritas-Mu pada saat ini bekerja di sepanjang acara kami ini, hingga semuanya berjalan sesuai dengan kehendak-Mu Bapa di sorga. Bapa yang Maha Baik, Allah yang kami sanjung, secara jasmani bahkan badani Tuhan, kami sangat kehilangan Tuhan Yesus. Tapi Tuhan, kami percaya Engkau Tuhan merencanakan hal-hal yang baik di tengah-tengah kehidupan kami, secara di tengah keluarga ini Tuhan Yesus. Biarlah Tuhan penghiburan daripada-Mu senantiasa Engkau boleh patrikan di tengah-tengah hati, jiwa, pikiran kami. Bapa yang Maha Baik, Allah yang kami sanjung Tuhan, saya berdoa di hadapan-Mu Tuhan Yesus, buat adik kami Tuhan Frankie Bapa di sorga. Biarlah Tuhan lewat kesaksian hari ini, di acara duka Tuhan yang dialami Bapa di sorga, lewat Tuhan kepergian ibu kami di tempat ini, biarlah Engkau memberkati Tuhan adik kami ini. Biarlah Roh Allah senantiasa bekerja di tengah-tengah hati, jiwa, pikirannya Bapa di sorga, hingga semakin mengerti Tuhan Yesus. Seperti firman-Mu Tuhan yang dibawakan hamba-Mu tadi malam, Engkau gembala kami yang baik, tidak akan kekurangan kami Tuhan Yesus. Biarlah Tuhan Engkau senantiasa dijadikan di tengah-tengah hidupnya Tuhan menjadi gembala yang baik, hingga setiap waktu Tuhan Yesus tidak akan kekurangan apapun Tuhan di tengah-tengah kehidupannya. Terima kasih Bapa di sorga. Biarlah Tuhan Engkau mempertemukan adik kami ini dengan jodohnya Bapa di sorga. Suatu saat nantinya Tuhan Yesus mempertemukan dengan orang-orang baik Bapa di sorga. Tuhan Yesus yang Maha Baik, pada saat ini saya juga berdoa Tuhan di hadapan-Mu buat keluarga Tuhan Bapa Leonel Tuhan Yesus. Biarlah Engkau juga memberkati keluarga itu Bapa di sorga. Engkau membuka tingkap-tingkap berkat yang berkelimpahan. Engkau buka tingkap-tingkap berkat-Mu Tuhan Yesus. Engkau berkati keluarga adik kami ini Tuhan Yesus. Engkau buka jalan buat setiap kesulitan yang mereka hadapi Bapa di sorga. Kami juga berdoa buat Imana inong, dohot sude di bagasan rohangku. Tubu do nangkin huria inong di panetongon. Ndang adong na terjadi ho tu ahu. Hape ahu do nian tu hamu tu dolok tu duluan. Hubaen do inong na satolap di dolokku. Lagi kerja, lagi nyuting tua. Lagi nyuting. Alai boha ma baenonku inong, ndang sangkap sangkap ni Tuhan i do. Nyuting orang meninggal. Tai mangkorasi ma tondi inong tu hami dohot tu sude pomparanmu. Anggiat ma sai tuminggu dapot. Besok aku nggak bisa ikut nyuting juga. Selamat tinggal ma di hami inong, selamat jalan ma di ho. Oke ya. Iya. Iya, iya. Lagi nyuting aku. Nggak bisa. Malam aku pulang. Besok hari Senin kita jumpa. Senin kita jumpa ya. Minggu, Minggu Senin. Oke. Rumah sakit. Jadi, Oma, selamat jalan ma di Oma, selamat tinggal ma di hami. Mangkorasi ma sahala ma sude hami dohot songon i pahompu. Tu anggi ni parumaen, parumaen, anggi ni parumaen. Inong. On ma ahu masihol ni parumaen. Parsatongkinan do i ho inong tu ahu. Umak di ho nimmu do tu ahu inong. Aha i ningku do. Siaran on tunduk i oma. Tu singgil ho do sahala tu oma. Isi nama oma laho oma. Dokkon ma hata ni dokkon. Selamat tinggal ma di hami ni. Oke, Pak Abita. Bikinlah. Ngomonglah. Udah ini kakak pegang mikrofonnya, ngomonglah, ngomong. Yani. Ngomonglah, ngomong. Awas dulu, aduh. Repot nama. Waktu kita bertiga aja. Iya, ngomonglah, ngomong. Ngomong cepat. Akan ada berperan mata pakai, ada berperan. Ngomonglah, udah kakak bikin mic-nya. Mangkorasi ma sahala ma dohot bapa i. Bikin si Isna. Isna. Bikin. Isna. Sada hata ma lagi. Udah. Enggak mau ngomong, enggak ngomong. Enggak. Isna. Cepat, waktu berjalan loh. Ngomonglah, ngomong. Dikit aja. Oma, tur ma, ma laho do oma. Tinggal pihak oma. Betul. Kami. Tur ma laho oma. Oma, tua sarangani. Sempat do gereja, pajumpang do oma, nang sempat dope ho mangabing rohangku mohon. Hansit rohangku disi oma, mangabing. Bilanglah selamat jalan lah ya, Mak, gitu. Selamat jalan ma uda, Oma. Tiur ma nangkam. Tiur ma nangkam mandapothon Tuhan i. Udah. Udah. Nah. Nama mak tua, mak tua, mak tua. Apa, mak? Kan mau jo. Mauliate ma di Tuhanta. Molo ahu, ndang huboto be mangkatai, ndang be na bocot. Alai hupaboa na jolo ni rohangkon. Ndang borhat nasida marujung-ujung. Tangga on. Jadi songon i ma inang, borhat ma hamu mandapothon Tuhan. Selamat tinggal ma di hami, selamat jalan ma di hamu inang da. Horas ma manghophop hamu ma sahalamuna tu angka pinomparta i, songon i ma inang. Sidohononku tu hamuna, selamat jalan ma di hamu. Sian hami parumaenmu. Mandokkon selamat jalan ma di inong, selamat tinggal ma di hami. Sai manghorasi ma inong sahalamu tu hami. Sehat-sehat hami tinggalhon. Songon i ma. Di, songon i ma di ho inang muda. Dua do hamu dohot omakmu, tubuhon ahu songon opat ni imamu. Alai tinggal sada nai ma inang muda, i ma puduk ni rohami. Alai i do, jolma do marsangkap dalan i ma Tuhan Jahowa do panggogo. Anggiat ma tutu tu panari on, di panarihonmu on inang muda, tibu angka marhasuhotan angka anggi nami on. Asa songon ho, Can, selamat jalan ma di inang mudangku. Manghorasi ma sahalam tu hami, anggo omak nantoari sai mangangguhi do inang muda, alai hudokkon ma. Toe ma omak. I do haroa dalan ni na pinantuan i. Toe ma. Selamat jalan ma inang muda, selamat tinggal ma di hami, boti ma. I ma tutu eda, nga dibege sahalamu be sude. Angka hata na mandok parsirangan di manogot on tu hamu ala naung dialap Tuhanta hamuna. Di hami pe nuaeng manang na ahu pe utusan sian borumuna sude, termasuk ma i dohot maengku. Dohot bere. Dohot bere, ibebere. Sai tiur ma tutu langkamuna mandapothon Tuhan i. Ndang pola ganjang be dohononku. Selamat jalan ma di eda, selamat tinggal ma di hami na tininggalhonmuna. Di sude keluarga. Songon i ma hata sian boru dohot edamu sude. Hamu sude. Ahu sian ho marabur di luar inang, laho ma borhat ho. Marabur di luar inang, laho ma borhat ho. Borhat nama ho, borhat tu na dao. Borhat nama ho, borhat tu na dao. Na so haulahan i tu hasorangan. Na so haulahan i tu hasorangan i. Marpungu do dison sude pinomparmi. Marpungu do dison sude pinomparmi. Mangaliangi bangkemi laho paborhathon ho. Mangaliangi bangkemi laho paborhat. Inang na lagu na uli basa. Inang na lagu na uli, poda na nilehonmi, poda na nilehon, hutiop ma gomos, hutiop ma. Inang na uli, na uli basa. Adong ma tangiang niajar Tuhan Jesus i, Ale Amanami. Ale Amanami na di jolma ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu haunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot harajaon ro ni hasangapon saleleng-lelengna. Haleluya. Amin. Songon i ma acara. Panjaitan. Barung dohot Serikat Punguan ni Boru Panjaitan, bere dohot ibebere. Dohot boru dongan sabadan. Na paonomhon mandok hata ma bere, boru natuatua. Na papituhon mandok hata ma sian natuatua ni huta Sitrip Serikat. Na paualuhon mandok hata ma pariban na mangalap boru Regar, pariban naposo na mangalap boru Sitorus. Anak, Tondi Porbadia. Amen. Pasahat hami muse tu protokol. Na mangihut muse mandok hata huhuasi ma sian paidua ni suhut. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hamu, di angka hulahula nami, songon i dongan sahuta nami, di siala denggan ni rohamuna i dohot gogomuna i, tarlumobi di hamu dongan sahuta nami. Sian Tuhanta ma jalo hamuna balos ni marlipat ganda. Anggiat ma tutu di hita na saserikat, tarlumobi di parsaoran on, hami marga Panjaitan, sudena i sian Tuhanta ma balos ni jalo hamu. Sai anggiat ma tutu lam tu hipasna hita horasna tumpahon ni Amanta na martua Debata. Songon i nang di hamu angka hulahula nami, dilehon hamu do kesempatan di ari sadari on, nang pe songon i cuaca on pangalap bohi. Sandok mauliate ma di hamu sudena hulahula nami. Botima. Masuk ma hita muse tu acara na paopathon, manjaha ngolu jujur Regar. Tarsongon on ma jujur ngoluna. Ompung nami Raja Jamin na mangalap boru ni raja i, boru Nababan. Tubu ma anakna tolu. Anak siangkangan, margoar ma Raja Balige. Anak si nomor dua Raja Ramita. Anak si nomor tolu Raja Tongam. Ia ompung nami Raja Tongam na mangalap boru ni raja i, boru Sitorus. Tubu ma anakna lima dohot boruna dua. Anak siangkangan margoar ma Rumintang Panjaitan manang Ompu Jesita, na parjolo dialap Tuhanta, mangalap boru ni raja i, boru Simangunsong. Anak si nomor dua margoar ma Nganan Panjaitan manang Ompu Yogi, mangalap boru ni raja i boru Lubis. Anak si nomor tolu margoar ma Buharuddin Panjaitan manang Ompu Lukas, mangalap boru ni raja i boru Marbun. Jala inanami on na parjolo tong dialap Tuhanta. Anak si nomor opat margoar ma Maralo Panjaitan manang Ompu Benhard, na mangalap boru ni raja i boru Siregar. Ia bapanami on dohot inanguda on nga tong parjolo dialap Tuhanta. Anak si nomor lima margoar ma Jimson Panjaitan, mangalap boru ni raja i boru Regar. Ia bapanami on nga parjolo tong dialap Tuhanta. Jala inanami on na bostang di jolonami manang di jolonta, i ma na tapadop-adop on boru Regar. Ia dainang on tubu ma tanggal 29 bulan 7 taon 1962 di Sipoholon. Jala marhasohotan dohot tu amanami di taon 1985. Jala marujung ngolu di tanggal 15 Desember 2021. Marumur ma inanami on 59 taon. Ia tubu ni dainang on tolu anak dohot dua boruna. Anak siangkangan margoar si Frengki, ai Samulak Siamuk nuaeng songon parhundulna. Jala ndang marhasohotan dope angingkon. Mangido au amang raja nang inang soripada, asa tongtong do hamu angingkon di tangiangmuna mangolu asa tung ibo hatop jumpang sirongkap ni tondina. Anak si nomor dua mangalap boru ni raja i boru Torus. Jala dibasabasa Tuhanta ma di nasida tolu anak. Anak si nomor tolu si Denny, ndang marhasohotan dope amang raja nang inang soripada. Tongtong mangido dope hami asa tongtong do hamu di tangiangmuna mangolu anggiat tumibu jumpang sirongkap ni tondina. Boru siangkangan marhamulian ma on tu halak Jawa. Dibasabasa Tuhanta ma di nasida sada baoa. Boru siampudan tong dope ndang marhasohotan. Tongtong do hamu amang raja nang inang soripada, botoonami i, asa tung tumibu jumpang sirongkap ni tondina. Tangiangkon hamu amang raja nang inang soripada. Sude pinompar ni natuatua naung jumolo dialap Tuhanta on. Jadi ia anak tolu halak, parumaen sahalak, boru dua halak, hela sahalak, pahompu sian anak tolu halak, pahompu sian boru sahalak. Pungu sude pinomparna 11 halak. Tarsongon i ma jujur ngolu na boi hupatolhas hami manang hupajujur hami di bagasan na tingki on. Sahali nai tu amanta raja nang inanta soripada, boan hamu ma hami di tangiangmuna mangolu asa dipatudu Tuhanta dalan ni pasupasu, panggabean, parhorasan, apalagi hamoraon. Sahali nai boan hamu hami amang raja nang inang soripada, asa tutu tu angka tingki na naeng ro di angka angingkon nang di hami saluhutna, patudu Tuhan angka dalan ni ngolu na dumenggan. Nang songon i di angka pargellengmon, asa songon cita-cita ni halak Batak, filosofi ni halak Batak, hagabeon, hamoraon, hasangapon. Nang i ma nian tu sude hita. Tu hamu hulahula nami, ala dilehon hamu dope tu hami borumu jambar hata, i ma na laho mandok hata huhuasi Di parsarimatuaon ni inang bao nami di bagasan tingki on. Di hamu amanta raja dohot inanta soripada. Tarlumobi ima marhite di parsarimatuaon ni inanta angkang nami na tahaholongi on. Alani situasi molo tung songon on pe nuaeng kehadiran sian tonga-tonga ni punguan i pe. Mauliate, puji-pujian disomba roha nami, na pungu tu roha nami. Saluhutna hulahula nami, songon dia pe raja nami, di angka pagurupan dohot angka tombak nami, angka na tuatua i sidohonon nami, asa sititi ma hita sihompa hu las ni ruma, songon dia pe nang godangna manang na otikna, raja nami, na laho supasahaton nami songon dalan nami mangurupi angka ulaonta di partingkian on. Debata ma antong na manggohi pasupasuna. Songon i ma jo. Sian dongan sahuta, strip saringkat. Molo tung pe ndang dison sude, marboha bahenon ma alani sidok. Jadi songon i do di hamuna bona ni hasuhuton nami. Ima keluarga ni inanta naung sarimatua on. Na ro do hami turut berdukacita di parsarimatuaon ni natuatuanta on. Jadi molo di hita na marsarikat, moru ma sada ina. Di tingki ngolu ni inanta naung sarimatua on, molo pinaihutihut do di parhutaon, na burju-burju inanta. Tarlumobi ma tu hamu angka na marhahamaranggi, ulang sibagas ni na ina di pangarantoan. Horas ma hamu angka na marhahamaranggi, ala tongtong do hamu masipairing-iringan. Emma tutu. Asa balintang ma pagabe tumandok sitadoan. Arimu do gabe, ala tongtong do hamu masi. Pariban na mangalap boru Siregar, pariban naposo na mangalap boru Torus. Rap jongjong ma hamu raja nami. Tingki on pinasahat ma tu hamu. Sian horong ni pariban, ima na mangalap boru Siregar dohot boru Torus. Molo ahu sandiri, ima anak ni pariban ni ina na tapadopado di tonga ni alaman on. Ima sian Tarutung, Bapa Uda. Mauliate ma. Ala kebetulan memang uma pe lagi di bagasan parsahiton. Sebetulna nian ndang boi dope nian ahu dison. Ala sehat dope uma, mangolu dope uma. Alai nga didokkon pe tu ahu, dokkon ma amang, na hatangku ma hatamu ninna, boti do Bapa Uda. Jadi songon i ma di hamu pariban nami. Toho tutu di bagasan sadari on, na bostang be pangke ni inong nami on, pariban ni inong nami on.